Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Строительсен ӗҫӗ курӑмлӑ. Чӑваш Енре ҫур ҫулта ҫеҫ виҫрутмӑл пин ытла тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсене грант. Кӑҫал вӗсем 117 миллион тенкӗ тивӗҫнӗ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗ пурнӑҫланать. Чӑваш Енре пурӑнакансем сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырассипе ҫӗршывра пӗрремӗш вырӑнта. Промышленность производстви пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартупа танлаштарсан пӗр процента яхӑн чакнӑ. Сӑлтавӗ Раҫҫее хирӗҫ чарусем кӗртни. Ҫав вӑхӑтрах республикӑри пӗрлешӳсем туса ӑсатакан тавар калӑпӑшӗ 4% ытларах хушӑннӑ, 120 миллиард тенкӗрен те иртнӗ. Влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче Чӑваш Енӗн кӑҫалхи ҫур ҫулти социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсене тишкерчӗҫ. Санкци тулашри суту-илӗве те витӗм кӳнӗ. Ют патшалӑхран тавар кӳни ултӑ, чикӗ леш енне продукци ӑсатни 17% майлӑ чакнӑ. Ҫак вӑхӑтрах ял хуҫалӑхсенчи кӑтартусем савӑнтараҫҫӗ. Кунти производство 5% ӳснӗ. Строительсен ӗҫӗ те курӑмлӑ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр хӑпартассипе аван тимлеҫҫӗ. Кунти кӑтарту 40 ытла процент пысӑкланнӑ. Чӑваш Енре ҫур ҫулта ҫеҫ 360 пин ытла тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Пӗчӗк тата вӑтам услам аталанни куҫкӗрет. Паян республикӑра вӗсене 69 пин ытла шута илнӗ. Хӑйсем ҫине ӗҫлекенсен хисепӗ малалла та ӳссе пырать. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енӗн Шантару фончӗ усламҫӑсемпе 160 килӗшӳ тунӑ. Ҫакӑ 2 миллиард тенкӗ майлӑ кредит укҫине явӑҫтарма май панӑ. Кирлӗ хатӗр-хӗтӗр туяннӑшӑн та тӑкакланнӑ укҫан пӗр пайне, 30 процентне, каялла тавӑрса пани – пулӑшу. Ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас текенсенчен 51 заявка йышӑннӑ. Утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗччен ӗҫлӗ ушкӑн вӗсене тишкерсе кама тӗрев укҫине уйӑрмаллине палӑртӗ. Паллах, ҫакӑ каллех ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ, тупӑш ӳсӗмӗ. Ҫур ҫултах хысна тупӑшӗ те ӳснӗ. Ҫав шутра хамӑрӑн тупӑш 16% ытла пысӑкланни пушшех савӑнтарать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хысна шучӗпе пурнӑҫламалли проектсемпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене васкатмалли ҫинчен каларӗ. Вӑл вӗсен пахалӑхӗ пысӑк шайра пулмаллине асӑрхаттарчӗ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Игорь Зверев. Мускавра Чӑваш Ен кунӗсене пысӑк суту-илӳ центрӗнче ирттересшӗн. Ун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей Президенчӗн Чӑваш Ен элчипе Алексей Ладыковпа сӳтсе яврӗҫ. Мускавра Патриот паркра сӑр чиккисене тунӑ паттӑрсене халалланӑ курав уҫасси, ҫак темӑна халалласа метрора ятарлӑ вагон ҫӳреттерме пуҫласси пирки каларӗ Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Ен элчи Алексей Ладыков. Ку проекта Чӑваш Республики Мускав хулин правительствипе ҫирӗплетнӗ килӗшӳпе пурнӑҫланӑ. Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗнче Мускавра полпредство ҫуртӗнче икӗ хутчен Совет Союзӗн Геройӗ ятне илме тивӗҫнӗ Андриян Николаев летчик-космонавта халалласа асӑну хӑми уҫӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӗршыв Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Енӗн полномочиллӗ представительне Мускавра чӑмӑртаннӑ йӑхташӑмӑрсемпе тачӑрах ӗҫлеме сӗнчӗ. Тӗрлӗ проектсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлама пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем шкул 2025 тата ытти пуҫарӑва сӳтсе яврӗҫ. Малашне республикӑри адреслӑ инвестици программине пурнӑҫлассипе Чӑваш Ен строительство министерстви тимлеме пуҫлать. Ку таранччен ҫак яваплӑх республикӑри экономика аталанӑвӗн министерстви ҫинче пулнӑ. Ҫакӑн пирки тата ку енпе палӑртнӑ ӗҫсем ҫинчен калаҫрӗҫ те влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче. Раҫҫей Федерацийӗн Правительстви улшӑнусем кӗртнипе малалла адреслӑ инвестици программипе строительство министерстви ӗҫлеме пуҫлать. Вӗсем ҫурта хӑпартса тата пӑхса тӑрассипе яваплӑ пулӗҫ. Экономика аталанӑвӗн министерстви те айккинче тӑрса юлмасть. Вӑл инвестици политикин канашӗнче проектсене суйлама тата пӑхса тухма хутшӑнать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев йӗркелӳ ӗҫӗсене кӗске вӑхӑтра вӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех вӑл инвестици политикин канашне ытларах депутатсене явӑҫтармаллине каларӗ. Ҫак программӑпа йӗркелекен ӗҫсене пурнӑҫлама республика тата федераци хыснинчен 9 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кӑҫал 170 объект ҫӗклеме юсама палӑртаҫҫӗ. 63-шӗнпе проект ӗҫӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Ку программӑпа Пӑрачкавра юхакан шыв тасатакан комплекс, Шупашкарта ҫумӑр хыҫҫӑн шыва тасатакан сооружени, Тӗп хуларах Червона вырӑнлӑ ача сачӗ, ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳре 240 вырӑнлӑ шкул ҫулне ҫитменнисен ҫуртне хута янӑ та ӗнтӗ. Ӗҫсем малалла та тӑсӑлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Игорь Зверев. Чӑваш Енре пурӑнакансем сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырассипе ҫӗршывра пӗрремӗш вырӑнта. Республикӑри адреслӑ инвестици программипе килӗшӳллӗн республикӑра тӗрлӗ спорт объекчӗсене хута яраҫҫӗ. Спортри ҫитӗнӳсем тата малашнехи тӗллевсем ҫинчен республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Ен спорт министрӗпе Василий Петровпа тӗл пулса калаҫрӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2030-мӗш ҫулччен ҫӗршывра пурӑнакансен 70 проценчӗ спортпа туслӑ пулмалла тесе палӑртнӑ. Ҫак хушу Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Республикӑри инфраструктурӑна аталантармалла, патшалӑхпа бизнесӑн тачӑ ҫыхӑнура пулмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Юлашки вӑхӑтра усламҫӑсене социаллӑ пурнӑҫ, спорт илӗртни сисӗнет. Вӗсем унта укҫа хывни палӑрать терӗ Олег Алексеевич. Спорт тытӑмӗнчи цифра технологийӗсемпе Чӑваш Ен анлӑ усӑ курать. Раҫҫейре ҫак кӑтартупа пӗрремӗш вырӑнта. «Манӑн спорт» пӗрлехи информаци тытӑмӗнче спортсменсем те, тренерсем те. Республикӑри спорт министерстви муниципалитетсемпе футбол уйӗсене хута ярассипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Тӗслӗхрен, Вӑрнарта ҫамрӑк футболистсем валли регион центрӗ уҫӑлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче Чӑваш Енри ача-пӑча сывлӑхне ҫирӗплетме пулӑшас тӗллевпе уҫнӑ центрсене хӑтлӑх кӗртесси пирки каланӑччӗ. Шурӑ чулсем лагере кӑҫал ҫӗнӗ варкӑш кӗртнӗ. Халӗ вӑл кӗпӗрнаттӑрсен лагерӗ шутланать. Пӗтӗм тӗнчери «Артек» ача-пӑча центрӗн тытӑмне кӗрет. Ҫав тӗслӗхпех усӑ курса 2024-мӗш ҫулта «Росинка» базӑна та ҫӗнетесшӗн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков. Республикӑра усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсене пулӑшма кӑҫал ресурс центрӗ йӗркеленӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – социаллӑ проектсене палӑртса вӗсене пурнӑҫлама майсем туса парасси. Центр ӗҫлеме пуҫлани ҫур ҫул та ҫук. Апла пулин те ҫимӗҫӗ курӑнать. Кӑҫал республикӑри укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илессишӗн ҫунман пӗрлешӳсем хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫлама 117 миллион тенкӗлӗх тӗрлӗ грант тивӗҫнӗ. Ҫулталӑк вӗҫленмен-ха, коммерциллӗ мар пӗрлешӳсем 45 проекта пурнӑҫлама федераци шайӗнчи укҫана тивӗҫни паллӑ. Ҫӗнтернӗ ӗҫсен хисепӗ пӗлтӗрхинчен 42 процент ытларах пулнӑ. Президент гранчӗсен фончӗ урлӑ 32 миллион тенкӗ илнӗ. 20 ӗҫ ирттерме палӑртаҫҫӗ. Культура пуҫарӑвӗсен Президент фончӗ урлӑ 14 проект пурнӑҫламалла. Вӗсен те укҫа-тенкӗ пӗчӗк мар – 27 миллион тенкӗлӗх. Ҫавӑн пекех Раҫҫей ҫамрӑкӗсен грантне тивӗҫнисем те пур. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Регион шайӗнче те кунашкал конкурс йӗркелеҫҫӗ. Малтанхи ҫулсенче Шупашкар хулинчи услампа ӗҫлемен пӗрлешӳсем ҫеҫ грант илме проектсем тӑратнӑ. Вӗсен хальхинче 107 миллион тенкӗлӗх проект пурнӑҫламалла. Кӑҫалтан Улатӑрпа Ҫӗнӗ Шупашкар тата Ҫӗмӗрле хулисенче Канашпа Шупашкар районӗсенчи коммерцилле мар пӗрлешӳсем те пуҫаруллӑ пулнӑ. Усламшӑн вӑй хуман пӗрлешӳсемпе тимлекен ресурс центрӗ грант илменнисемпе те ҫыхӑну тытмасть. Вӗсен проекчӗсене ҫӗнӗрен тишкерсе ҫитменлӗхсене палӑртаҫҫӗ, ҫитес конкурса валли хатӗрлеҫҫӗ. Ҫакна пурнӑҫлама коммерцилле мар организацисен инкубаторӗ йӗркелесшӗн. Кунтах тивӗҫнӗ укҫана мӗнле тӑкакламалли, отчетсем еплерех тумалли ҫинчен муниципалитетсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме вӗрентӗҫ. Донбасри ҫар операцине хутшӑнакансене, вӗсен ҫемйисене те пулӑшмаллине палӑртрӗ Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев. Ҫак енпе тимлекен коммерцилле мар пӗрлешӳсене грантпа тивӗҫтерме тӑрӑшмаллине каларӗ Олег Алексеевич. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Игорь Зверев. Тимӗр ут сутнине е туяннине ҫирӗплетекен килӗшӗве ҫырма ансатрах пулӗ. Малашне ҫакна патшалӑх пулӑшӑвӗ порталпа усӑ курса тума пулать. Электронлӑ мелпе ҫырнӑ документ хутпа ҫырнинчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Юридици пӗлтерӗшӗпе те вӗсем пӗртанах. Килӗшӗве электронлӑ мелпе машин сутакан ҫырать. Машин сутаканӑн харпӑрлӑхӗнче пулмалла. Тимӗр утса-лукра, шыравра е сутма ытти чӑрмав пур пулсан, ҫакӑ килӗшӳ ҫырнӑ чухне тӳрех ҫиеле тухать. Килӗшӗве электронлӑ мелпе хатӗрлени туянакана ултавран сыхлать. Ӑна ҫырнӑ хыҫҫӑн порталра заявлени илки упранать. Ку машина илекен ҫине куҫарма май памалла. Килӗшӗве электронлӑ мелпех алӑ пусаҫҫӗ. Ӑна тума ятарлӑ хушӑм пулӑшать. Ҫичӗ теҫетке урлӑ каҫсан пилӗк ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Кире пуканӗ йӑтассипе тӗнче рекордне лартнӑ. 78 ҫул тултарсан та маххӑ памасть Шӑмӑршӑ районӗнче ҫуралса ӳснӗ Владимир Шуряков. Вӑй тытӑмӗнче тӑрӑшакан ветерансемпе штанга йӑтассипе тупӑшать. Раҫҫей синкерлӗ лару-тӑру министерствин патшалӑх пушар хуралӗ йӗркеленӗренпе 95 ҫул ҫитнине халалланӑ ӑмӑртӑва, савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Ҫур сехетре 651 хутчен 16 килограмлӑ кире пуканӗ йӑтма пултараттӑмччӗ. Сербире иртнӗ 300 «Спартак» ҫынни ӑмӑртӑва хутшӑнса йышпа Гиннес рекордне лартнӑ. Темиҫе хутчен ветерансен хушшинче кире пуканӗ спортӗнче тӗнче чемпионӗ ята илме пултарнӑ. Унсӑр пуҫне вӑл Раҫҫей синкерлӗ лару-тӑру министерствин патшалӑх пушар хуралӗнче тӑрӑшнӑ май чи лайӑх водитель ята тивӗҫсе диплом илнӗ. Чи йывӑрри, конечно, штанга йӑтасси, гиря йӑтасси. Если унпа илес пулсан, Пӗтӗм спорт пурте вӑл йывӑр ӗҫлемелле. Если Россия, Европа, мир тухас пулсан, унта ӗҫлемелле. Кунне те ҫывӑрма лекмест хӑш чун. Унта виҫӗ-тӑватӑ хут ӗҫлемелле, тренировкӑсем тумалла пулать. Ҫавӑнпа та если пӗрре-иккӗ кӑна пулсан вӑл ҫын пултараймасть, спортсмен пулма пултараймасть. Спортсмен пулма пултаракан ҫыннӑн гемоглобин пысӑк кирлӗ. Пӗр йывӑрӑшлӑ штангӑна кам нумайрах йӑтать, ҫавӑ ҫӗнтерет ку спорт тӗсӗнче. Унӑн хӑйне евӗрлӗхне кура ӑна вырӑс халӑхӗн теҫҫӗ. Ӑмӑртура пурӗ 65 спортсмен хӑйне тӗрӗслерӗ. Вӗсем пурте ҫӑлав, йӗрке, айӑплава пурнӑҫа кӗртекен тытӑмсенче вӑй хураҫҫӗ. Раҫҫей синкерлӗ лару-тӑру министерстви ҫумӗнче патшалӑх пушар хуралӗнче йӗркеленнӗренпе 95 ҫул ҫитнине халалласа филармонире савӑнӑҫлӑ лару-тӑру иртрӗ. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Эсир питӗ пӗлтерӗшлӗ, яваплӑ ӗҫ пурнӑҫлатӑр. Сире сывлӑх, ҫемйӗрсенче тӑнӑҫлӑх, ырлӑх сунатӑп терӗ. Нумай ҫул ҫак тытӑмра хӑйӗн ӗҫне паттӑрӑн, хӑюллӑн пурнӑҫлакансене ведомство наградисемпе чысларӗҫ. Сергей Сардаев Мускавра аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн тӑван тӑрӑхне Елчӗк районне 2006 ҫулта килнӗ. Юратнӑ ӗҫре тунсӑхлама вӑхӑт ҫук. Ӗҫ вӗресе тӑрать тет ҫамрӑк инспектор. Уйрӑмах пушарсем тухаҫҫӗ килти ял хуҫалӑх территорийӗсенче. Вӗсенчен нумайӑшӗсем те кӑмакасемсӗр, кӑмакасемпе тӗрӗс мар усӑ курнипе е юсавсӑр кӑмакасемпе усӑ курнипе тата килти хуҫалӑхри электропроводкӑсене тӗрӗс мар усӑ курнипе тата электропроводкӑсене вӑхӑтла юсаса тӑманнипе ҫынсем хӑйсем килтен тухса кайнӑ чухне килти бытовой электроприбор тетпӗр эпир вӗсене пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Ҫынсем вут-ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулнипе, вӑл сигарет туртнипе тата кӑвайт чӗртнипе пулаҫҫӗ. Эрнипех, талӑкӗпех пушар хуралӗнче тӑрӑшакансем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Професси уявне те чылайӑшӗ ӗҫ вырӑнӗнче ирттерни вӗсен кӑмӑлне пусмасть, хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Алексей Иванов, Николай Скворцов. Саккун пӑсакана тытса чармалла, сирпӗтекен хатӗре тупмалла, йӗр ҫине ӳкмелле. Чӑваш Енре чи лайӑх полици ӗҫченӗ акци пырать. Хальхинче пакунлисем Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен куҫса килнӗ ҫынсем пурӑнакан вӑхӑтлӑх пунктӗнче пухӑнчӗҫ. Который спрятан. Вот он упакован мешочек. Сейчас собака должна будет его найти. Пытарса хунӑ наркӑмӑша Найда йытӑн тупмалла. Шырав ӗҫӗнче вӑл пӗрремӗш ҫул мар ӗнтӗ. Найда пулӑшнипе чылай преступлени уҫӑмланнӑ, саккун пӑсакансене явап тыттарнӑ. Халӗ те хӑйне шаннӑ ӗҫе вӑл тӗплӗн пурнӑҫларӗ. Хорошо, молодец. Отлично, молодчина. Ҫапах та пакунлисем Найдӑна тата тепӗр тӗрӗслев туса пачӗҫ. Ачасен пушмакӗсене пӗрре те хурчӗҫ, пӗрин ӑшне наркӑмӑш чикрӗҫ. Тӑватӑ уралли кунта та маттур пулчӗ. Смотрите, молодец, молодец, Найда. Вӑрманта ҫухалнӑ ҫынна шырамалла, саккуна пӑсакансен йӗрӗ ҫине ӳкмелле, наркӑмӑшпа сирпӗтекен хатӗрсене тупмалла тата ытти те. Пур ӗҫре те тӑватӑ ураллӑ туссен тӳпи пысӑк. Кинолог ӗҫӗ ачасене те кӑсӑклантарчӗ. Ну, эп хам лично кӑтартрӑм курс послушания тетпӗр эпир. Унта кӗрет хождение рядом, повороты на месте, вхождение. Мӗнле йытӑ хӑй вырӑнта ларса юлать, ҫын утса пынӑ чухне вӑл ларса юлать е выртса юлать вырӑнта. Эп хам ҫавӑн пек кӑтартрӑм. Ман напарник те капитан полиции Николаев Александр Валерьянович вӑл кӑтартрӗ уже коробкӑсенче мӗнле пытарсан йытӑ тупма пултарать. И машина ҫинче пытарнӑ наркотические средства, оружие шыраса тупма пултараҫҫӗ вӗсем. Тӗл пулура ҫул паллисемпе паллаштарчӗҫ, ҫул ҫинче тимлӗ пулмаллине каларӗҫ. Полици тимӗр учӗ ачасене те кӑмӑла кайрӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑру пӗрле сӑн ӳкерӗннипе вӗҫленчӗ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.